бәріміз толқып тұрмыз. 2024 жылдың барлық бітіруші түлектеріне тек қана сәттілік, жақсылық, жаңа табыстар, өздерінің мамандары білікті маман болуға тілектеспін. Университетімізді бітіріп, алғаш студент болып түскеннен бері университетіміз өте көп деген білім беріп, университетті таңдауға кеңес берем. Біздің университет өте жақсы білім береді. Көп рахмет. Осы университетке өте рахметімді айтам. Қызым қызыл диплом мен бітіріп жатыр. Өте қуаныштымын. Менің осы бұрын өзімнің оқи алмаған арманымды қызым осы университетті бітіріп атқанына өте қуаныштымын.